media korti atum apan na klong pen alang atum apan kekle medam kecipidu kan posi na atum apan na kirupi do nasi pini apor ladak iprejek adim mate inglong asai along kewang pen non lam thisi hini kalbiang long ra pan kapacini kang tung lam thil pelo non alom kalbiang long le philang alam ki pen ki jud ekip tengun e ahut nilitum KATSSA hamphang song aphan si mithang sukarbi along le philang parokuna tum jakong horang pen kacherai pitipu adim plong an wang pen dan cari do lapen dabang solong nan cerap na situdun media koti dun tapi lang itu tanang dun do la si adim plong ani tum nang paling si ahok lo ladake ahem pu ke karbi tum lo sitame bangakhe tum kacherai pitip upinang an ajir kiding lo adim plong an lang si alang le tum kacetan kaning ri ateng pen adim plong anang palilo ahok lo la sila bangso along abang ke nilitum tame ki pudunji la pen rada phan ka pachini kang tung bang la hello no napor methang karbiang long along le phelang karbi atung si ahem phulo karbiang long punangji pusi pinangan council atumta pulo tribal anglong pukali tribal area pukali karbi punai pusi kecari bom council kecari bom atum sitame pinangan social media long opposition la pen ruling go atum ta lam cipangjar lo misen lo karbi yang long aposi karbi tum nangi pusi alang tum pulo lake tribal pukali pusi gitu tribal pucot takali karbi nai karbi yang long pusi tok tang delo ke pusi jitu ruling go atum bangke rat atum phan than pa chini lo pulo tang te ruling go atum ka chima than nang je bangke karbi tribal pucot takali karbi pusi amen do nai pu adim bangke along le bangke parokona phansi piet Bihari, Bengali, Marwari phansi Chuyoret lepen puta sitame council atum yong si puta pipi te kunara puta lo latu arju pemenangi charju pemenai ruling of atum opposition tum ki puate ngabangke jitu tribal areas pusikipu ajo ini pen alang letum pinangan lam ka cipang ya dulu tribal puta ladake irnang ne ladake karbiang long pusi punai pu bangsi kecari BJP atum ba council atum la puson si pinangan alam thama pedu ini pulutang te karbinangi pulutang te along le ile tum karbiang long along rike karbi tum si ahem punangi adim sitame nona bangke dak sojong ile tum dipu asohor pielong mata along le ahem puke karbi pen kacherai dia bangke bang parokuna so kece tu pulutang te ako iltum lang tunang po ako alang itum han puta ki pijir bang ta council pensi hala Bihari Bengali atum han puta puta anda melang itum han si renglo puta alang itum mari deng pijir pulutang te alang itum hala bang so kacilang nangji adim makinang so lasi la bang so lam kapaciton penajok long le philang ahin kachisong pinang asong chilang pet penang chisong bonggang bom lo lasi nili pini ladak pen nili tum labang so karbiang long along ke do pen ke thek long non sitami tum along nang ke lang pen ahok lo nili tum adim mo paklang po lang dam lo ahok lo karbi along le parok tum sidupi thib lo lasi labang so along abang si pini sitami labang so adim aklong pen nili tum radap han kapachini nang ko kabangke nili tum office along labang so ritarli pe mesi komat amen pe komat ka chuyo ladak alam do pika po sini tu men adima plong bang piklang kle delo sitame la bang so ni tum ta ninga yang ye sentiment do ko po si ni tum la dak pen karbiang long arada to phan ka pachini kang tunga bangke pinapa por sitame dak council get adung along la bang so long le philang alam ki aputhak la pen ajir kiding klui ning kan isi lo kiletang
West Karbi Anglong along Pherangke along PGR VGR alama puthak pinang anak Karbi atum areng solo long le Pherang ajoy ni labang so ajoy ni council atum ta ahok lo mithang Karbi Anglong along le Pherang lo pura halabang so ahot song cipupe dorom cipupe pangrumpe si council atum kejalin bang atum alang letum rada pancak lo jumisian alam si cak lo siya ke hai ma selang cipulo je ne ke cak tang lo pe claim vek cipu la pen claim da claim po pu selang letum lap cak lo bon ta me ningkan si par ikrak lo ningkan si bang lit i plot lo bon ta labang so ke claim ji amuton non anta than ta rada pan ke pacini ang tekawe la pen ke claim ji ang tekawe ajok pinap ni phai ingkoi ra trok por phai kep pen haladak labang so PGR VGR chot kalilo non ke Karbi Anglong East West Karbi Anglong along le Pherang aputha haladak kachisong peduji laposi solangdo Karbi arada tum sitame tong sekot pen methang khei kaching hon lapen methang along le Pherang kacherai komji lapen methang along ri kaching hon abang phu bang phido an ilitum apor cipi pen haladak adim aklong ke hot adim chitong dunsi ilitum Karbi atum ta methang along le Pherangke nitum parok ahoma phan pithekhe lapen aron nang ke tok pidak je tribal areas along non tribal atuma phan long le pekun e lapen alang le tum phan pota hodai un e lapen haladak dis ta melang le tum phan pi un e akitok dak ateng pen ketok dak ateng pen ketok pemi ateng pen council atum labang so ateng aron chi ot thip nang jipura labang so akachi song pinap ni phaing kora trok dipu council get atheng no alo council ke jake theke ding dom phan ka chuning ri so dak pen ka chuning ri ji aphan thik lo laposi pini nili hin pen setame sulang duk Karbi arad aphan nilitum anud phan than puchiniun elo lapen nilitum song chipupe lapen thorom alam wanang ne pupen si Karbi Anglong Karbi Anglong Karbi akhei po akamat hapen le ilitum chit rap chitulo nang lapen labang so akachi song pen je council atum sitame anu chiden nang po lapen council atum aron repen aki do atumaphan aron repen pota ki pi atumaphan sitame aron chilangsi laki alang atumaphan cancellation nang po lapen non iprang atumabangke ilitum kachirok tokpen Karbi Anglong atok anu ke do lapen especially lake border ke do Karbi tung phan pota piat nangji adon tin sitame non ke pota chilong nang po lapen mithang along le jitu parok ahom atum nang ke chirai piat along le bang puthot Karbi atum ilitum chilong thunang po pula bang so akachi song along bangke penap abangke kachitong peji phansi nilihin benta chuning ridulo lasi lada ka bangke council atum pulo aron konat lo kedo konat si paroga hong aphan pilong le Pherang hodai long le po ketok lo pusi pinangan akit heki ding atum ilitum aphan lapuson si rada phan ki pachini sitame don atum ilitum avut ki pike akitek ni tumanok belo Karbi tumanok belo ni tumasongja polo ni tumrada phanang rai po pusi ilitum avut ki pike ni tumadet long riperai kom lo nang ili tum rada tum vut ke pipen ke pahai ke nili tum along le Pherang ta ni tum phan ni perai thiblo na lapen ili tum rada tum vut ke pi ke pahai ke Karbi atum ta reng dok reng ni dolo na pusi ili tum solang do Karbi aratum stame je party aphan pupe ke ili tum hem pu ili tum Karbi lo po kachematha ninge chi thepen selang tum han pi hai lo bon stame pini arni bangke ili tum avut ki pike ili tum methanga Karbi long le Pherang si kachijor i pini ni tum vut nang pike nang le tum phan long ri chyor nun pule nang le pan vut nang pikali pini le tum vut nang pike Karbi aphan paroga tum nipidong nipisinon nipitun nipisangon pule nang le tum phan vut nang pikali pini ni le tum vut nang pike
karbi anglong ki duk kelak hemi jangre aparman sorkar pe nang kele atangka nang le tum chora nang hem chepang tui noi pele nang le tum phan ni le tum vote nang ke pikali ni le tum vote nang ke pike rata tum vote nang ke pike nang le tum phan ni le tum rata phan nang chinek non nang le tum a ot adur ka ve kang ri kang krang ning hang ning chokle mon pele ni tum rata tum na tum han vote nang ke pikali ni le tum vote nang ke pike ni le tum rata tum vote nang ke pipe nang pa hai ke ni le tum adet long ri nang ke parai kom je phan sinang le phan vote ni pinang ke hai nang ke papa hai pinin le tum nang le phan vote nang ke pi nang ke papa hai abang ke ni le tum akhei jogwan nang ji pusi nang le tum phan vote nang ke pi pe nang le tum phan arleng ke nang ke pama bonta piniani council atum punang koklo la pen ladak det cari ajabang atum pini sungdet nang koklo BJP pen ke hai arleng ke theke cho council ke cari pon MEC pendang lok EM pendang lok CAM MLA MP Mina so karbi atum si ladak cari calon longlok ente labang so cari calon longlok ke karbi atum jogwan nang po pot lo bonta piniar ni ke mit hang long le phelang ajoy ne non ke long le phelang bang e pet rob bang parokona atum si aning hang a link claim lo aning hang link chunam lo nona bang ke ele tuma bangke council atum han jo punang po la siladak longle arona act sita mele tum phan the Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 tribal belt and blocks lake dake protected area pusi ha aprang pan sita me ele tuma phan ke ithik pilo la siladak akitok jirdo la sahalang ng tumbang ke langon la penrada tum sa tamen non pang ke chini nang po ahok peda bang ke ilitum chirok tok nang po awareness nang po la siladak aron ke tok do Karbianglong Land and Revenue Rules 1951 la tame rada tum porhi non la dak ku pisi ke tok ma akitok abang ke pilong le pusi ke tok dak ke pilong pu ke tok te sitame ithealam non hejong nang litum media pen ketek long ba interaction program along tek serabangku Elvin Teron asang ho alang likanin jedo Karbianglong CAM advisor bang ladake parok aphan pilong le non tribal phan jorlong le po kitok avepu la salang li tek serabang le kitok abang do kitok do lora phile hala kitok avipin alam si rat aphan ke paklem toy alang like komadlo karbi asongjalo te alang like tok ti sita me karbi anglong ke nang tunang klem long le pusikani nang yabang fumat dila nasi Elvin tok ang apian ta je parok aphan to pilong le non tribal aphan dak long le hodai long le pukod dak lo ke tok pusi alang likani je tok ti sita me alang li karbi asongja karbi hang ching hon le putang te alang le la pusona lamang ni je det nangi isi rada tum nona poro bangke nang le tum ningkan kep ing koi thong kep lo rada phan ka chubai athelang le ki SGC a leader nasi alang li phan isi ki puji bangke kang butang anu pak lo lagi anu pak bang repik ta hai de SGC a hot ke lang le ki inut lo sita kang butang anu pak lo dona tum lagi Elvin Teron texer ta hai me nili non pini bihek ta melang phan pu det po nang li kang butang anu pak lo ang rugi bang tang no pak lo non ke la si ningkan kep ing ko ne ningkan thong kem ne ing bo chok no pak si council tum long thu lo ama aso pruyemat YCM se abi thon lo sita kang botang no pak aprang arule re sita no pak ing bo chok pi ke mamor ka dhuri tang ke kam sulili ili tum ri chupani no donatu ri chupani no akam se avelu lan se lang ne phan pu det nang ko la si la puson rada phan la puson ke than bang ke no la si la daga bang ke a section along eli ha tok do the Assam Land Grabbing Prohibition Act 2010 la pen
Karbi Anglong Land Protection Act 1990 la son si the Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 along la puson si ilitum hang etok pipe melo lake rada tumpor hi non ke social media phone along ta domati berno labang sopot dak tok matok te plote hasor katum hale pudam nangpo ku people si labang so rule and act abang la puson tok habore lo pubang si council pen lang tum hang si ingplong pak si pudam nangpo la dake Karbi Anglong long non tribal phan long le pilong si tok nai ke people si la puson ke tok lo pubang ke council tum hang si punang po hadak non Karbi arada tum ni tum ke du ke lak arada tum ke Karbi Anglong la pusona ke tok nang do piko kapot tribal belt and block jitu ili tum protected area prohibition a ek tum hanang tok pitana phita lata ako kodak si non tribal phan long le pilong le po ke tok lo la ke politics a position atum la ke nang ke lang nun e pusipu politics alam wan nang ne puverlo ni le tum ke thorom la pen khei long le phan ke politics ong pilut vernang ni viri pagi vir det po ate pini Karbi Anglong yong si avi Karbi la chilang si leda da Karbi si tame Karbi avi pute nang litun CM ta man I un eti akar bile vir ko lo pute nang li labang so non ke chuba ma MLA da chumo veti pini labang so Karbi Anglong nang litun chiyor det mat paroko na mana so bihari atum nang hai det nang la so MP da chulong leti Karbi Anglong MP ta nang li manun nde Karbi atu constituency ingkora trokalong yongsi parok atu nang pleng thupute Karbia I may see in nuta nang manun eti bukajan long manun ma non bihari nang do chomadim kherunia long Pherangke long Karbi nang manun lo ma yongsi nang tum la anaja kong ke thegare pulong te nogaung pe na tum tiket chuhangora tiket chupalong hadak pe nang chupathun lalo pete inura Karbi lo tum ni tum nang le tum hanang hogi pini hojai long pen nang thunot nang yong si open la an bang khe phan yong si dak nang chi yong re pete nang le phan da la posona dim nang pe ima nang pe nang pek pe ma nang le tum phan nang lang dun lang tang kam ha chiwar pen hadak nang chupa hai uma un ema la si Karbi Anglong si ma tum ta pulo je tum ta ha bihar ta nam pu itum ke nam long athe bang long ke protected la bang so rule la we la so rule ke mini constitution jitu Indian constitution long si special ili tungke kilu de lagi aprang hala antong sang ho ningye tang tu kilu a boxes hala soheli tungke develop le lang lo ke theka velang kachini ya velang aposi la tum phai si protected nai puse hala sohe ke ili tum phat tok pijir lo ili tum phat a protected ili tum phan kacherai kom a constitution tum phan etok pilu la so teng ben chilang sinon mang ke long le philang bang phan pinang ne pu bang si ki pu mati ala ke council against the kali la pen political atum against the kali mati Karbi Anglong along le bang a khe tum phan ki pi bang ing ton noi athela dak arona long ke tok tame prohibited si alang tum ke tok lo la dak alang tum ke tok do mati alang tum labang so section bang chilang lo theglong po da si Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 long section 10 long ta la puson si tok lo je Land and Revenue Regulation Act gives authority to the government to cancel any land grants land pata that are issued in violation of the law or to authorized person manila daga bangke yong si aron ri pen penite ilitum sidul arluk jitu 1886 Land and Revenue Regulation Act chapter 10 along labang so ek ma eljum hai tok pitan prohibition mo khanda eljum han tok pilu pulutang te labang so ke claim ke dam ke Karbi Anglong atuma bangke non mangke longle philang ka chuyora bangsi nongke council le pen bangke cipatir pirong pulutang te ilitum kidu ka tunjak pong kawi tum ilitum ke no hokta dam thai wi alang tumang ke hadil hi mumbe flat dokok Guwahati long ta flat home ko ano ne lang atum ke dokok tami nang lipen nili ke Karbi Anglong pen abheri no hok ta ilitum ke kam chi yodam thek nili tum son ke ha phirui chochot pensinang ke theki dingatum pinia Karbi Anglong nang dokok si ilitum ilama kita ilitum ke ekachining ye long chot te konat lo ilitum ke rengko labang so kamatha bang si je longle Pherangke bang phan pilong le lake
rat tunta chini nangji la pen hala council tunta ke theke ding pra chini nang ye de mangke la council against kali nangle tum phanang ke lang select kali nangle tum phanang kang tom ji kali nangle tum phanang kang thi ji kali karbi akhei so posi reng nangji karbi akhei ta me thang long le phelang do ko pot ha india long itum ki dodun asama government atum tanang kang honpet nangke plak chom a district samson singing ti alang lining ke me pen ki krem te kang ili tum phanang kang pai piti kang chen ar long dolo akoila dolo atheng pi dolo alang roi lang jeng dolo lang sun dolo lapu an ki thir klong lapan kang chu klong akarbi anglong chipawir nang ne pusi nili tum ke thanga bidia ve surya ve tum ta nili tum ke na chupu la ke na tum against kali council against kali nangle tum chima thari la ke MLA ke hai phan against kali MP phan ke against kali CM phan ke against kali doan EM tum phan against kali la pen political leaders atuma phan an against kali la karbi pu chima tha aposi wrong arlu ke do ni tum si tinilo atheni li tum ke ning bi he ka tum nili tum ke chunam churet nang jak pong ave nang le tum a hector apithe bagan ke claim pini ladak kiduk arat lo ne ke plang arat lo ne sita nang le tum news along pen ke thek long mang ke lum tek lum sti asai de lo krol puti atum lak puti atum pulo tangte ani season ji lang so along labang so forest ahok lo ke do abang ke itum lang dam lo te angkang pi lang dam lo te je forest aron government aron ta kroi nangi hala dake pi wildlife arlok pulo sita hala dake duk kila katu piane kachunam move munit nangi chan apor kachunam ka churet move pena jok ahem tun nangki ong pena jok si alang tum sayok ji nang klem de nang dukok ta hai sita me ladak isi bangga bangke alang le tum ta insai nang lang mati athe karbi atum ana bangke je bangakhe aron re pe nang do thip halata wildlife ba forest atum si ki od nang podim lo people of forest of halada ke od hai hedet people of hala je rat karbi atum an ke hangjuk ke hang prang abang klem kledet le parlin tu phat ti karbi anglong atun mas council ki kaning jeson nang ke claim jeson ki jak ki pi jeson hala kipi boxes kipi eson tiki la se hada ke hangjo ka do wiki ku ke sarlang ke hang ke sarlang je non tribal ato phan ke longle pek longle pen eviction nangi pu si ke hang si ta ha phi ke chiru thu klok akisung itu malong nale thorok ke mi thang karbi ya la si la bang so kar longle phelang alam ki ke ilitum la horian na hinata sonda thak lo mi thang long le la ke karbi long le karbi ang long le po joy ni hadak te reng sudam lo VGR long tame ing tang kring organization tum ke dam jok pinang ana reng nang solo avi nang li thor lo la pen la an chot ta galilang ajo hala me thang poisa tangka ke do tum laki du ke la ka tuma phan ke ber pen ki thi ki klang crazy nang ke ong lang la sini li tumbu bangke karbiang long along le pilang non ke rada tum thur pak si cerai kom nang po la pen la bang so long le arona bangke chini nang po la se nili tuma hin pen ta ka chuning ri bangke karbiang long along le nong ke karbia tum thur pak si ning isi dosi methang long ri long pat bang cerai kom nang po pura pinap sita me la bang so long le pilang aphat long le pilang aphan ka cerai kom je aphat kang ton kang thi je phan kali je nitung karbi ang long karbi tum ta nitung ki duk la ga posi nang tumar lenge theson ge nitung nang chinam du no e posi je banga khe phan ke aron si do ko ga pot karbi ang long along le ke banga khe phan pi long le aron ge do ko posi aron bang ke nang le tum ke the ka tum je council ka chari atum a secretary atum MLA MP CM EM atum nang le tum chini pe me po aron ke nang le tum arkan jet lo chitame non pe ke la bang so aron ke arkan wara rinon bin wara rinon rad phan thonon rad phan pa chini non po bang las ini tum dale chini nang kali hala aparok tum hadalang tum thanang po ladake nang tum nam long le yo po bang ke alang le ke pudun ak jai dun dak nang po nong ke council pe po bang si la bang so alam ke chuning riji po joy ni si pinabangke dharna son si pido po je karbiang long autonomous council get atheng no alo lasi sulang do karbiarat
ตุมสิตาเมปินับละบางโซอัปปอร์ดอันเป็นนางเลยตุมตานิงะกลงไม่ทางลงลิเพลังละเป็นไม่ทางลงรีพันแค่พันกะเจมาทากะจินหอมโดปุสินิตุมนิงเทโลละเป็นปินับจิตองแอดปูบางสินี่ลิตุมหินเป็นสิตาเมนิงเทโลละเป็นจุนิริปอโลละฮะละ Pherangke pini birta gelan sing toni koklo, dumi thap me kurbang thum kardo.